Madam, Misie, bonswar, bienveni. Vwasi bann tit nou zournal. Enn krwasans ekonomik de 5,4% pou Moris, se previzion Statistics Mauritius pou lane kalander 2021. Moris finn antam trwaziem faz so reouvertir azordi. Laplaz anouvo aksesib, se leka pou bann restoran ek bann lie de kilt. Limitasion vites pou pas a 40 kilomet er dan bann lavil ek gran vilaz, anons de minis Alan Ganoo dan Port Louis azordi. E deor, kanikil finn fer plis ki 400 mor dan Kanada. Statistics Mauritius pe table lor enn krwasans ekonomik de 5,4% pou Moris pou lane kalander 2021. Dan so National Accounts Estimates ki fek pibliye, pe dir ki tou sekter pei pou refer enn lasante sa lane la, avek enn expansion a de sif dan konstriksion ek textil. Finn osi demar plizier proze prive dan pei e pe prevwar enn rebon dan tourism avek reouvertir nou frontier an zwiye. Abdel Bolaki. Lekonomi morisienn pou konn enn krwasans 5,4% an 2021, selon Statistics Mauritius. Se lakonstriksion ki pou tir lakrwasans sou linpilsion de plizier proze prive, kouma bann smart cities, renovasion bann lotel, ainsi ki bann proze piblik kouma le Metro Express, bann infrastriktir routier, bann drin ek lakonstriksion de bann sant de sante, entre autres. Kouma lindistri di batiman, tou bann sekter dan pei, zot pou dan lever sa lane la. Enn expansion 11% pe atann dan lindistri manifaktirier, avek enn for ogmantasion 19% dan le textil. Bann teknolozi de linformasion ek de lakominikasion pou konn enn krwasans 7%. Lagrikiltir ek lapes pou konn enn krwasans 7%. Enn os de 5% dan bann aktivite profesionel, alor ki lakrwasans dan trwa lezot kreno, zot pou tourn otour de 4% an 2021, notaman bann servis finansie, le tourism, an tenan kont reouvertir nou bann frontier apartir le 15 zwiye prosin, ek le komers sur le plan lokal ki pou akselere egalman. Pou soutenir sa lanse la, pou ena enn gros mobilizasion de bann investisman piblik ki a lazanda, avek enn lanvlop ki finn pas a 70 miliar roupi. Bann kapital prive dan bann santie lokal pe repran egalman avek enn inzeksion 20 miliar roupi ki pe atann disi desam. Dan sa lelan la, lakonsomasion tou kom lepargn, zot egalman an plinn krwasans. Le tou pe inpakte pozitivman le produit intérieur brut de Maurice ki estime a 464 miliar roupi de zanvie a desam 2021. Chief Executive Officer de labank HSBC finn eli prezidant pou Mauritius Bankers Association pou enn an. Selon kominike ki MBA finn tire, Bonnie Kew anvi kontribie pou pozisionn Moris antan ki sant finansie internasional, an lign avek aspirasion nou pei. Li osi dir ki bann labank pre pou akonpagn bann klian pou ki nou reisi sorti depi pandemi ek montre lavwa an matier finansman dirab. Apartir azordi, Moris pe antam trwaziem faz so reouvertir. Plizier aktivite otorize avek respe bann mezir saniter, lakse a laplaz piblik ki boukou dimoun ti pe atann, li otorize aster la, sof ki bann piknik interdi. Candy Mangra. Depi gramatin, bann Morisien zot otorize al laplaz. Dan Flic en Flac, apenn soley leve, bann marser zot lamem. Mo'nn leve boner, mo dir mo vinn mars enn tigit parski mo kone laplaz inn ouver zordi. E mo resper inpe sa bon ler lamer la osi inpe. Ah, mo'nn vinn fer lexersis pou kapav keep fit koumsi, parski mo trouve, kouma dir, nou telman res a linteryer, dan konfinnman, ki kan laplaz inn bien ouver mintnan pou nou kapav vini, me mo'nn profit sa moman la. Yer mo'nn gres mo bann lalinn, mo'nn sanz mo lalinn, lamson, tou sa. Mo'nn prepar mwa, 5 er mo fini rant. 5 er dimatin mo fini rant. Sa bizin okenn mask, exakteman. Sa se tre inportan. Lanatir nou gratifie par bann sirpriz ek bann plant ki'nn sorti dan disab. Ena konsian ki bizin prezerv labita ki ankor frazil. Se matin, kan nou pe vini la, nou pe trouve deza ki laplaz la, so proprete, li inkrwayab. Donk, se kler ki non selman Laplaz ouver, li, se bo a vwar, me selman laplaz la osi prop. Savedir li montre ki bann dimoun, zot linpak lor laplaz la, li konfirme. Dan Blue Bay, Aliane, li dan so eleman, so papa akote ar li. Je viens de bord la mer pour regarder les poissons et pour nager. Enn lespri sin dan so kor sin, sertin finn vinn pou pratik lameditasion, fer enn avek lanatir. Inportan ki nou respekte lanatir e anmemtan nou donn li so valer ankor plis. Antan nou ki mizisien e nou santi nou konserne, anmemtan isi nou aport nou kontribision. Kan nou gagn sa moman la, kalm la, ek sa soley la pe leve, sa son lamer la, be enn extra lenerzi ki, anmemtan nou melanz sa ek seki nou pe fer, be enn vibrasion extra serye, a linteryer kouma a lexteryer tou. Sa premie zour la, bann Morisien inn konpran al laplaz, me dan respe bann mezir saniter. Bann restoran ek food court osi pe akeyir piblik apartir azordi. Bann zeran finn revwar dispozision latab pou ki ena enn distans 2 met ant sakenn. Sa zedi la, pou ler dezene dan Port Louis, boukou klian ti o randevou pou degiste zot pla prefere, tout an respektan, biensir, bann konsign saniter. Migan Bonapanaiken. Enn dezene avek so tifi ki pa ti planifie, me plezir retrouv zot dan restoran, li imans. C'est un plaisir, c'est un plaisir. Aucune appréhension. Parce que, non, on trouve bann sanitizer, enfin, les gestes barrières sont respectés, donc ça ne devrait pas poser de problème. Pou Mathilde, se lokazion komann so pla prefere. Un mini poulet. Et tu attendais longtemps pour manger ça dans un resto ? Ok, oui. Dan sa restoran dordiner bien frekante dan Chinatown, finn bizin adapte a bann nouvo kondision saniter. Lor 14 latab disponib, zis set pe servi. Set latab la, nou ti abitie akeyir kat personn par tab, me finalman nou pran enn desizion pou fer li vinn minim. Li kapav vinn de, li kapav vinn trwa, me nou pe esey met li minim, mwins ki kat plito. Avek enn nouvo faz reouvertir, boukou dimoun ki travay dan Port Louis finn retrouv zot bann labitid dan ler dezene. Sertin finn manz sir plas, bann lezot ki ti ena mwins sans finn bizin dezene dan biro. Mo santi mwa kontan, mo'nn zwenn mo kamarad, nou resi asize manze, lexperyans diferan. Ena ase pa mal dimoun azordi, me pena plas, alor pa pou kapav tro atann osi, nou lunch li limite, alor nou pe atann, nou pran take away, nou manze, nou pou ale, me petet demin. Dan sa restoran ki trouv dan enn food court, bann zeran finn anvi pridan pou gran retour bann klian. Nou dir nou esey regarde koumsi premie zour kouma sa pou ete, epi dorenavan nou kapav al enn tipe plis, me pou enn premie zour, mo'nn satisfe. Isi osi finn diminie kantite latab, ek a sak fwa ki enn libere, bizin inperativman netway li. Bann responsab sekirite de zot kote aple a fer respekte bann reg saniter. Kan bann dimoun pe vini, nou ena bann sanitizer ki nou mete an plas, e nou ena bann kod etik ki nou fer respekte, e nou fer gard sa distansiasion sosial la. E kan pe dir zot enn bann konsign ki bizin respekte, zot pe fer le neseser. Apre plis ki 3 mwa latant, sa de ser la ti pe atann avek inpasians retrouv zot andeor lakaz pou profit enn moman konplisite. Sa retour preske totalman a la normal apartir azordi pou osi permet nou koumans mezir liminite bann Morisien konpletman vaksine. Anefe, plis ki 250 000 dimoun finn deza resevwar de doz vaksin. Selon bann spesialis, bizin omwin 2 semenn apre deziem inzeksion pou ariv a enn prodiksion optimal de bann antikor dan nou lorganism. Plis detay avek Selvina Sadjensangili. Red. Red. Square red. Dan so klas depi sa 15 dernie zour la, Pamela pe fer so leson kouma dabitid. Apre so vaksin kont COVID-19, li pe asir ledikasion bann ti zanfan avek plis serenite. Mo santi mwa enn tipe pli safe pou gagn akse bann personn, epi kouma nou travay a lekol, avek sirtou bann paran, bann zanfan, nou pe pli safe ar zot, avek sa mem ki zordi bann paran ki assure zot pe avoy zot zanfan isi, ki tou nou bann staff inn deza fini vaksine. Tou personel dan sa lekol la inn fini vaksine depi plis ki 10 semenn. Zot lekor inn fini koumans prodwir maximum antikor. Bann siantifik estime ki bizin ant 1 ek 2 semenn apre deziem vaksin pou ki enn dimoun li konpletman vaksine. Avek bann vaksin ki nou'nn fer aktielman, setadir Covishield, Covaxin e Sinopharm, nou devlop iminite maksimal apre 15 zour apre deziem doz di vaksin. Zot lekor fini devlop antikor optimal e sa antikor la, li ogmante ofiraemezir, epi li dir anviron 6 a 12 mwa. Liminite kolektiv pe progrese. Kantite deziem inzeksion pe ogmante. Asezour, plis ki 250 000 Morisien inn konpletman vaksine. Se bann zom ek bann fam ki pe konstitie enn larme kont sa viris la. Enn dimoun ki finn fer de doz, ki fully vaccinated, kouma nou dir, li boukou mwin kontaminan. Se akoz de sa ki nou dir ke kan zot fer vaksin, zot osi protez lezot pou zot pa pas leviris, si toutfwa zot atrap li, a zot koleg, a zot kamarad. Lapersonn proteze, wi, me li pa 100 %. Se akoz de sa ki nou touzour dir zot ki, mem si ou fer vaksin, kan ena viris pe sirkile, e aktielman ena viris pe sirkile, se bien inportan kontigne bann zes baryer. Liminite pa vedir liberte, bizin kontigne proteze ek fer bann test pou ki bann relasion normalize. Minister Lasante pe inform piblik ki administrasion deziem doz vaksin Sinopharm finn koumanse depi le 28 zin dernie. E azordi, minister finn rann piblik kalandriye vaksinasion pou deziem doz vaksin Sinopharm a lintansion bann dimoun ki'nn deza gagn premie doz pandan peryod 9 ziska le 16 zin dernie. Lexersis pou fer par lord alfabetik apartir le 5 ziska le 10 zwiye 2021. Limitasion vites pou pas a 40 kilomet er dan bann lavil ek gran vilaz. Bann lotorite pe zisteman travay lor bann regleman dan sa sans la. Enn desizion ki an lign avek stratezi nasional gouvernman lor sekirite routier. Se minis Alan Ganoo ki'nn fer lanons azordi dan Port Louis. Sete pou inogirasion enn sikirsal de National Land Transport Authority dan batiman Emmanuel Anquetil. NLTA, de so kote, pe finaliz plizier proze, parmi ena peyman vignet otomobil anlign pou taxi, contract car ek contract bus. Sylvana Parimaman. Enn trantenn minit apre so inogirasion, li pe akeyir so bann premie klian. Sinkiem sikirsal NLTA trouv dan batiman Emmanuel Anquetil dan Port Louis. Li ena sis kontwar e li pou fourni enn dizenn servis. Parmi ena bann servis ki ti pe ofer avan par Registrar General. Asterla, dan mem plas pou kapav pey deklarasion, pou gagn osi sertifika gaz, anrezistre bann akt de vant ek transfer propriete. Kouma nou res dan Port Louis la, li bon pou nou osi enn kote. Kouma nou konpagni, kot nou bizin al Cité Validie, ale vinn la, li bon pou nou. Kote sa, dan Port Louis mem, me pou mwa, li pli fasil. A avril dernie, Moris ti ena enn park otomobil plis ki 606 000 veikil. 29 000 inn inporte an 2019, 23 000 lane dernier ek 11 800 pou sis premie mwa sa lane la. NLTA dan ka si, li akeyir enn milie dimoun par zour, enn gran nonb ki finn pous sa organizasion la desantraliz so bann servis. Ena osi lezot proze ki ankour, sertifika gaz pou evantielman siprime e li pou ranplase par enn aplikasion anlign. Konsernan plak nimero bann veikil inporte nef ek segondme, bann konsesioner pou biento kapav telesarz akt de vant lor sit Registrar General. Enn fwa ki bann informasion valide par NLTA, zot pou kapav inprim horsepower ek pey deklarasion anlign. Sa konsesioner la, li pou gagn horsepower la online. Ler li pou gagn li online, antre format la, li pou print li lor nou papie. Nou pou donn zot nou papie, parski ena boukou bann security features ladan. E lerla li print li, li fer li. E sa, li kapav 24/7, li kapav sorti konsesioner la fer li. Nou pe travay osi lor bann registration mark, savedir bann nimero loto. E kot la, kouma ou kone, nou online pou bann nouvo seri. Me la, nou pe travay lor enn nouvo kalite seri ki dimoun kapav met so nom mem. Avek alfabet, nou pe travay komie alfabet kapav rantre lor enn plak, avek komie nimero. Minis Alan Ganoo inn anons enn rediksion limitasion vites dan bann lavil ek gran vilaz. Dan tou bann lavil, nou pou redwir lalimit, nou pou redwir de 60, li pou vinn 40 kilomet, e dan bann larout lateral, li pou 30 kilomet. Parski sa, dan lastratezi nasional de lasekirite routier ki legouvernman inn met an plas, e mem se enn, les Nations Unies inn prekoniz sa, redwir lavites dan bann gran lavil, dan bann gran aglomerasion e osi bann gran vilaz. Nou pou bizin swazir, nou, o nivo di minister, ki sa bann gran vilaz ki nou pou inpoz sa nouvo limit de vites. Depi so lansman an novam 2018, platform anlign pou renouvelman deklarasion inn anrezistre 2373 tranzaksion avek enn mwayenn 25 peyman sak zour. Sa servis la, li pou prosennman disponib pou taxi, contract cars e contract buses, entre autres. Bann servis peyman elektronik NLTA ek Registrar General finn dayer seleksione kouma sit pilot pou mizannev enn interfas Labank Moris ki konsern enn sistem peyman instantane. Peyman kapav fer via internet banking, aplikasion mobil ek kod QR. Par ayer, NLTA pe travay lor enn sistem zestion elektronik pou bann fil datant, bann klian pou kapav pran randevou atraver sit web ou aplikasion mobil. Nou fer lepwin asterla lor sitiasion konsernan COVID-19 dan Moris. Finn anrezistre 14 nouvo ka azordi tanto. Se seki nou aprann dan enn kominike ki finn emet par Minister Lasante azordi tanto. E selon sa mem kominike la, Moris ena 268 ka aktif de sa maladi la, valer dizour. Bann Citizens Advice Bureau finn zot osi reouver zot laport azordi. Bann manm piblik kapav ale an lord alfabetik. Dan Mahebourg, pou lokazion, finn lans enn nouvo biro CAB. An prezans bann eli sa rezion la, Minis Bobby Hurreeram finn anons plizier proze infrastriktir dan sa rezion la e atraver pei. Le tou pou enn bidze ki depas 3,7 miliar roupi. Usha Moussaï. Se avek enn soulazman ki bann abitan de Mahebourg e de larezion finn retrouv zot nouvo lokal de Citizen Advice Bureau. Se enn gran plezir pou bann, pa zis pou Mahebourg, me pou lasirkonskripsion mem. Li bien espase, akote lagar, dan sant de Mahebourg, li aksesib pou ninport ki tip de personn. Apre enn inaugirasion vit fe, bann eli de lasirkonskripsion, zot finn gagn enn brev rankont avek bann ofisie. Bizin bien obzerv bann zes baryer. Mo ti pou fer enn lapel a nou bann mandan ki pe vinn dan biro CAB, respekte lereg saniter. Li inportan ki nou fer sa. Avek ouvertir parsiel, nou pe kapav koumans resevwar nou bann mandan dan bann biro CAB, resevwar zot bann doleans dan bann meyer kondision. Zis dan lasirkonskripsion, dan sa lane finansier la, nou ena preske 78 nouvo proze drin ki nou pe vini. Sa trwaziem faz de reouvertir, li pe deroule sou bann mezir saniter strik e distansiasion sosial dan bann biro CAB, dapre lord alfabetik, ant 9 er e 4 er tanto, de lindi o vandredi. E nou mark enn poz pib asterla. Chez Intermart, échangez vos points contre de magnifiques cadeaux. Robot aspirateur laveur Xiaomi, robot aspirateur Panasonic, brosse à dents électrique Oral-B. Et encore plus, cadeau malin vous est offert par One World. One World est le nouveau programme de fidélité d'Intermart. New Delhi frape de plein fouet par vag de saler sek, avek enn merkir ki finn grinp ziska 47 degre dan lenor Lenn. Ziska ler pa finn ena okenn dese. E se mem senario dan lwes Kanada, laba plis ki 400 dimoun finn mor, sirtou dan rezion Vancouver. Tou port a krwar ki sa kanikil la, li pou dire ziska omwin mi-zwiye. E nou get nouvel letan asterla avek bann previzion pou prosin 24 er. Lesiel pou mi kouver aswar, niaze dan les, lesid ek lor plato santral avek ti lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 22 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 22 a 24 degre lor plato santral ek 26 a 28 degre lor litoral. Mare pou ot 19 er 15 ek demin 7 er 44. Li pou bas demin 2 er 16 ek 13 er 50. Soley pou leve demin 6 er 46, pou li al kouse demin 17 er 41. Et c'est ici ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.